Dewch ni fyddio. Diolch yn idio Dduw am gyfle arall i ddod i geisio dy wyneb ac i ddyrchafu dy enw. Ac ni yn gofyn am nerth i wneud hyn. Ac ni yn gofyn am dy bresenoldeb. Tyr felly trwy gyrhawr ddim. Ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn hargwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau'n gwasanaeth drwy gannu'r emyn rhif 187. 187 gwyn a gwridog yw fy arglwydd, gwyn a gwridog yw ei wedd. Brenin y brenhinoedd ydyw, yma ath i draw i'r bedd. Mae dy degwch wedi fennill ar dy ôl. 187 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi nesaf yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef nos Iau Medi'r 19fed, Medi 18 am hanner awr wedi 7. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i'r casgliad cael ei gymryd, gen i ganu tra'r un heistedd emyn rhif 265, 265 golwg arglwydd ar dy wyneb sydd yn codi'r marw o'r bedd. 265.
Fydd am darlleniad o Rhufeiniad y 5 benod, Rhufeiniad penod 5, ac yn dechrau yr adnod gyntaf. Am hynny gan ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd y mae gennym heddwch tuag at Dduw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Trwy'r hwn hefyd y cawsom ddyfodfa trwy ffydd i'r gras hwn, yn yr hwn yr ydym yn sefyll ac yn gorfoleddu dan obaith gogoniant Dduw. Ac nid felly yn unig, eithir yr ydym yn gorfoleddu mewn gorthrymderau, gan wybod fod gorthrymder yn peri dioddefgarwch, a dioddefgarwch brofiad a phrofiad obaith, a gobaith ni chywilyddia, am fod cariad Duw wedi ei dywallt yn ein celonnau ni trwy'r ysbryd glân yr hwn aroddwyd i ni. Canis Crist pan oeddem ni eto yn weiniaid mewn pryd a fi farw dros yr aniwiol. Oblegyd braidd y bydd neb farw dros un cyfiawn, oblegyd dros y da ysgatfydd fe feiddiau un farw hefyd. Eithir y mae Duw yn canmol ei gariad ag atom, oblegyd a ni eto'n bechaduriaid i Grist farw trosom ni. Mwy yntau o lawer, a ni yn awr wedi'n cyfiawnhau trwy ei waed ef, yn hachubur rhag digofaint trwyddo ef. Canis os pan oeddem yn olynion, yn heddychwyd a Duw trwy farwolaeth ei fab ef, mwy o lawer wedi'n heddychu, yn hachubur trwy ei fywyd ef. Bydd y bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Cydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei unwaith eto o Dduw am gyfle arall i alw ar denw i geisio dy wyneb o Dduw ac i ni yn diolch ein bod yn gallu dod o flaen gorseddfainc yn gwybod mae gorseddfainc o ras yw hi ac yn gwybod fod yna wahoddiad i ni ddod at y ti a'n bod yn gallu dod o flaen gorseddfainc yn hyderus gan ein bod yn dod trwy heiddiannau dy fab ein gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist ac felly yn unig i ni yn gallu dod a sefyll o'r blaen wedi ein gorchuddio'n llwyr a'i gyfiawnder ef, wedi ein golchi'n wynach na'r eira, oherwydd ein bod wedi ein golchi yn ei waed ef, a lifodd ar ei groes trosom ni. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti, fel rhai sydd yn blant i ti bellach, fel rhai sydd yn rhan o deulu di ac o deyrnas. I ni yn dod ac yn gofyn i ti i ddod i lawr i'n plith yma, bydde ti yn presynoli dy hun, a bydde ti'n trigarog wrthym. I ni yn gofyn am fwy o ymwybyddiaeth dy fod yma neu'n plith. O Dduw, i ni yn cyffesu'n gwendid, i ni yn gwybod pa mor hawdd yw ein meddyliau i grwydro hyd yn oed pan i ni mewn oedfa. I ni'n crwydro pan i ni'n darllen dair gartref ac yn gweddio ac yn galw ar denw di ac mae meddyliau'n rhwydd yn crwydro pryd hynny. Ac yn dod i di ac mae ni'n ffeindio'n corff yn blino mor gyflym. Eto Dduw, pan ni'n yn y byd, mae'r blinder yma ymhell i ffwrdd yn aml. Ac i ni'n gallu canolbwyntio ar llawer o bethau, newyddion y byd, chwaraeon y byd, digwyddiadau dyddiol ac dim trafferth o gwbl i ganolbwyntio. Eto Dduw, pan ni'n dod i geisio dy wyneb di, mae'r frwydr ysbrydol fel petai'n cynyddu ar un drwg yn dod â sybrydion i'n meddyliau ni ac yn dod â pethau'n rhwystro ni, pethau'n hatal ni rhag dy geisio di. Ac hyd yn oed o Dduw, mae'r blinder yn taro ac yn teimlo'n fwy. O Dduw, i ni yn gofyn i ti, i'n helpu ni felly yma yn dy dyd i. I ni yn gweddio bydde ti'n unerthu ni i dy geisio di. I ni yn dymuno gwneud hynny ac eto Dduw, mor anodd yw mor aml. Ac yn teimlo o Dduw ein gwendid fan hyn yn aml fwy nag unrhyw le arall. Ac yn gweddio felly ar i ti faddau ni am ein gwendid ni, am ein methiant ni i geisio dy wyneb fel ag y dylsyn ni. Ac yn gofyn i ti ddod lawr i'n plith ac yn nerthu ni yn ein addoliad ar i ti fod yn bresennol mewn ffordd nad i ni wedi ei brofi o'r blaen. I ni yn gofyn bydd pob un ohonom yn teimlo ac yn ymwybodol dy fod yma. O Dduw, i ni yn gweddio felly ar i ti i wneud pethau rhyfeddol yn ein plith ni. Maen nhw'n ddyddiau sydd yn galw allan am y pethau rhyfeddol. Mae hyn yn wir am bob oes, ond o Dduw, i ni yn teimlo am yr oes i ni'n byw ynddi. Rhaid mae gwaith oddifri sydd yn mynd i newid pethau. O Dduw, i ni'n gwybod hynny am ein celonnau ni'n hunan, heb sôn am cymdeithas i ni'n byw ynddi. Ac felly o Dduw, i ni'n gweddio ar i ti i ddod lawr i'n plith. Yn gweddio o Dduw y byddi ti'n dod ag ar gyhoeddiad yma ar y wlad unwaith eto. Ac y bydd pobl yn troi yn ôl ac yn ceisio dy wyneb di.
O Dduw, dydyn ni ddim yn gallu dychmygu'r peth, ni ddim yn deall, nac yn gallu gweld sut y mae hyn yn bosib. Sut fydd yn bosib i rywun sydd erioed wedi bod yn agos i gapel, sydd erioed wedi gwrando ar bregaeth, sydd erioed wedi clywed adnod wedi ei ddarllen gan grediniwr. Dydyn ni ddim yn gallu dychmygu sut gall person felly ddod i mewn trwy'r drysau a gwrando a chredu. Ond o Dduw, yr wyt ti yn Dduw yr amhosibl, yr wyt ti yn gallu cyffwrdd enaid mewn eiliad, yr wyt ti'n gallu agor i llygaid mewn eiliad fel y byddant yn gweld yr hyfeddodau yn glir o'i blaenau nhw. Am y tro cyntaf a'i bod yn credu ac yn edifarhau ac yn pwyso ar yr arglwydd Iesu. O Dduw, felly ni yn gofyn i ti wneud pethau felly. Gwirthiau o Dduw, i ni yn gweddio bydd na wirthiau o ras yn digwydd hyd yn oed heddiw. Byddi di yn dod i lawr yn dy rym ath nerth holl alluog ac byddi di yn dod â phobl at ti dy hun. Bendithia ein hamser yma, bendithia'r holl ddydd, bob oedfa o Dduw. I ni yn gweddio am dy bobl ar hyd a lled ein gwlad ni yma. Byddi di yn agosau atyn nhw ac bydden nhw yn cael eu calanogi yn y gwaith hefyd ac bydden nhw hefyd yn cael y fraint o weld y modd yr wyt ti yn dod â phobl o'i tywyllwch at o leini yr efengil. Felly o Dduw, i ni yn cyflwyno'n hamser yma i ti nawr. Bendithia'r cyfan y byddem yn ei wneud ac y bydd y cyfan yn dod yn clod i ddenw di. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch yn ganu am yn rhif 530. 530. O na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegri mywyd i wasanaethu Duw. 530 gen i sefyll i'w chanu.
Fe ddaw yn testyn o Rhufeiniaid, penod 5 ar adnod gyntaf. Rhufeiniaid 5 adnod 1. Am hynny gan ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd y mae gennym heddwch tuag at Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Nawr, dywedwyd wythnos diwethaf, pnawn Sul diwethaf, bod yn yr ysgrythyr ateb ar gyfer pob cwestiwn sydd mewn bywyd. Hynny yw pob cwestiwn pwysig ac popeth sydd angen arno ni mae'r atebion yno. Ac nad oes angen yna y mae'n rhaid aros tan tragwyddoldeb. Ond pob beth sydd yn angenreidiol ar ein cyfer ni, yno mae yn yr ysgrythyr. Ac nad oes na dim anghysondeb yng ngair Duw. Ac fe ddwedwn ni bod y gair Duw yn ddibynadwy ac yn dryloiw. Ond yma pwysleisir eto bod rhywbeth arbennig am yr ysgrythyr ac am yr iachawdwriaeth a ddisgrifir yn yr ysgrythyr, bod yr iachawdwriaeth yma yn un gyflawn. Mae yn orffenedig, does dim nam ynddi. Does dim byd heb ei wneud. Fel sydd yn wir am yr ysgrythyr, nad oes na nam, nad oes na camgymeriad, ac felly yn yr efengyl ei hun, yn y ffordd i chi yn cael achubiaeth, yn y ffordd y cewch chi sicrwydd o fynedfa i'r nefoedd, nid oes nam yn yr efengyl. Does dim byd heb ei orffen. Fe gyflawnodd Iesu Grist y cyfan oedd angen ei wneud. Doedd dim hyd yn oed yr farwolaeth, fel bydd yr rhain dweud, wel, fe ddath yr Rhufeiniaid a fe ddath yr Iddewon ynghyd a trefnu a bydd yr Iesu'n cael ei ladd ac yn meddwl, wel, dyna ddiwedd ar yr iachawdwriaeth hynny, felly gafodd ei ladd. Ond darllenwch chi'r ysgrythyr ac fe ddarllenwch chi mai dyna oedd cynllun Duw. Bydd yr Rhufeiniaid a'r Iddewon yn croeshoelio'r Iesu. Nawr, maen nhw rhy mor eog am ei groeshoelio fe, mae yn warth arnyn nhw iddyn nhw i groeshoelio, ond yn rhagluniaethau Duw, yn y ffordd y mae'n yn rheoli pob dim, ac mae hwnna'n tu hwnt i'n deall ni, yr oedd yn rhan o'i gynllun ef y bydde Iesu Grist yn mynd i'r groes ac yn marw yna. Does dim byd heb i'w wneud, mae popeth wedi ei gyflawni. Ofnadw bydde meddwl bod na ran bwysig, holl bwysig o iachawdwriaeth wedi esgeluso. Bydde rhywun rhywsut wedi darganfod bod na ryw elfen, rhywbeth bach ar goll, fel dwedwn ni am yr ysgrifen man hynny wythnos diwetha, bod yr cyfreithwyr yma, neu'r cwmnïau yma, yn talu cyfreithwyr i ddod ar ryw ddogfen gyfreithiol lawr, ac mae yna tudalennau diri ohonyn nhw. Chi fod i ddarllen ysgrifen man, ac i chi meddwl, dychmygwch chi petai hynny wedi digwydd yn yr ysgrythyr, bod yr efengyl yna'n cael ei ysgrifennu o Genesis, yr holl ffordd i ddatguddiad, ac yna mae rhywun wedi ffeindio bod yna ryw nam bach, bod yna ryw beth bach sydd yn ei wneud yn anghyfreithlon. Ond does dim byd wedi esgeluso. Adnod 30 o'r 8fed benod o'r Rhufeiniaid. A rhai ar ragluniodd e fe, y rhai hynny hefyd a alwodd e fe, a rhai a alwodd e fe, y rhai hynny hefyd a gyfiawnhaodd e fe, a rhai a gyfiawnhaodd e fe, y rhai hynny hefyd a ogoneddodd e fe. Sawl cam fyna, ond edrychwch ar y darn bach olaf ni. Mae'n mynd syth o gyfiawnhad at ein gogoneddu ni. Y rhai a gyfiawnhaodd e fe, y rhai hynny hefyd a ogoneddodd e fe. Mae yna gysur yma, hyd yn oed yn yr adnod honno. Os y'n ni'n blant i Dduw, yna fe fyddwch chi yn ddiogel. Dyna pa mor sicr yw e. Os ych chi wedi'ch cyfiawnhau chi, yna mae e'r un mor sicr fe gewch chi'ch gogoneddu. Fe fyddwch chi, rhyw ddwrnod, yn rhagwyddoldeb, yn ddiogel. Mae'r gai ofyn i chi, ydych efengyl chi yn cynnig y fath sicrwydd i chi? Y fath cydernid. Ody'r hyn i chi yn ei gredu yn gallu rhoi cysur felly i chi. Falle capelwyr Cymru. Pa sicrwydd sydd ganddyn nhw? Pa sicrwydd sydd gan y crefydd sydd yn ein gwlad ni bellach, sydd ddim byd tebyg i'r hyn gafodd ei bregethu ganrif yn ôl, dros ganrifoedd, sydd ddim byd tebyg i'r hyn sydd yn yr ysgrythyr. Maen nhw wedi llwyddo tynnu popeth allan o'r ysgrythyr. Maen nhw wedi gyfieithu fe i rhyw eiriau sydd ddim cweit yn dangos yr efengyl yn ei lawnder.
Ac i chi meddwl be mae'r capelwyr yn ei gredu heb sôn yn bobl eraill, ond yn meddyliwch chi am grefyddau eraill. A yw ar hyn i chi yn ei gredu yn gallu dod â chysur i chi? A di'r hyn i chi yn ei gredu yn gallu rhoi sicrwydd i chi eich bod chi wedi'ch cyfiawnhau ac y byddwch chi yn cael eich gogoneddu? Achos dyna beth mae'r ysgrythur yn ei ddweud, dyna beth mae Paul yn ei ddweud. Mae e wedi gyfiawnhau ac felly mae e mor sicr y dweud, dwi yn y nefoedd yn barod. Nad ydw i'n nawr, ond mae e mor sicr y hynny fe fyddaf yn cael fy ngogoneddu yn y gogoniant. Ydych crefydd chi yn rhoi hynny i chi? Ydych chi'n gallu dweud bod hynny yn eiddo i chi? Crefydd neu ddim crefydd? Ydy'n rhoi sicrwydd i chi eich bod chi'n gwybod bod popeth yn iawn? Wel, sa'n gallu meddwl am unrhyw grefydd sy'n rhoi hynny i chi. Os mae bob crefydd yn dod ar rhestr o reolau sy'n rhaid chi gyflawni, ac os ych chi yn colli diwrnod, neu colli gweddi, neu colli pererindod, neu colli dolyg, neu colli pasg, neu colli rhyw gyffesiad gyda rhyw offeiriad, os ych chi wedi anghofio wneud e, neu os ych chi'n digwydd cael eich taro lawr gan gar, ac ych chi wedi cael eich rhythro i'r ysbyty, ac nad ydych chi yn ennill nôl eich synwyr chi, ac ych chi'n anymwybodol, a nad oes cyfle i'r offeiriad dod wrth ochr y gweddi ar ryw weddi bach sydd yn mynd a'ch gwthio chi mewn i'r nefoedd, ac nad ydych chi wedi cael neud, falle bod chi wedi marw ar y ffordd, ar ochr y lôn. Dim chawns da chi'n neud unrhyw beth am y peth. Dyna chi grefydd gwastraff amser. Pam i chi yn mynd i gapel, os mai dyna beth mae'r capel neu'r eglwys yn ei gynnig i chi? Pam fod pobl yn potsian gyda crefyddau'r byd, pan nad yw e'n gallu rhoi sicrwydd i chi nawr o beth petai rhywbeth yn digwydd fori? Ond i'r Cristion, mae'n rhywbeth gwbl wahanol. Mae'r efengil yn yr ysgrythur, os yw'r efengil yn cael ei ffrigethu'n gywir, yn rhoi'r adnod yma i chi. A rhai a ragluniodd e fe, yr rhai hynny hefyd a alwodd e fe. A rhai a alwodd e fe, yr rhai hynny hefyd a gyfiawnhaodd e fe. A rhai a gyfiawnhaodd e fe, yr rhai hynny hefyd a gogoneddodd e fe. Mae'n bendant, mae'n sicr. Dyna i chi efengil, gadarn. Ond gai ofyn i chi, ai dyna beth sydd ganddo chi? Wel, os nad gwrandewch yn astyd felly. Achos mae eisiau chi ddeffro, ac mae eisiau chi wrando ar y peth bwysica glywch chi yn eich holl fywyd. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr gelyniaeth yma, y disgrifir yn yr adnod, y feddyginiaeth a'r gorfolaeth. Felly, gelyniaeth, meddyginiaeth a gorfolaeth. Wel, yn gyntaf, gelyniaeth. Am hynny, adnod 1, am hynny gan ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd y mae gennym heddwch tuag at Dduw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Nawr, ond nid yw e mor bwysig ein bod yn gwybod y gwir. O, mae'n anodd yn diwe, mae'n anodd dod at y gwir. Sut mae'n bosib unrhyw bryd gwybod os yw rhywbeth yn wir a'i pheidio? Os ych chi'n athro neu mynd ysgol a chi'n cael dau yn cwyrla, ni wedi trial pob math o bethau i ffeindio mas pa un sy'n dweud y gwir. Pwy sy'n dweud y gwir? Ni wedi defnyddio, wel, mae yna gamerau tu fas, ac allan ni ffeindio mas pwy wedi cicio'r pêl dros y ffens a pam o'ch chi wedi dechrau ymladd. Dwi dal ddim yn neud dim gwahaniaeth. Achos dwi'n credu erbyn hyn, mae yna plant bach yn sylweddoli, wel, sa'n credu bod chi'n mynd i fynd lan at y camera ac edrych ar y camera i weld pwy cicio'r pêl. Ac felly chi'n trial ffeindio mas a chi'n trial pob math o beth, os nad ych chi'n dweud, lle chi fod am oriau yn trial ffeindio mas beth yw'r gwir. Darllen papur newydd. Darllenwch chi un papur newydd a darllenwch un arall, pwy sy'n dweud y gwir? Dwi ddim yn gwybod. Sut allwch chi ffeindio'r gwir? Oes na rhyw dwyll wedi digwydd tu ôl y peth? Nawr, mae mor bwysig gwybod y gwir, ond mae mor anodd, ac tybiwn ni, os fi Duw yn aros, os fi Crist ddim yn dychwelyd i'r byd yma am rai blynyddoedd to, canrif arall, 200 mlynedd, fydd e lot yn oddach mewn canrif nag yw e nawr hyd yn oed. Ac mae'n amhosibl nawr gwybod beth yw'r gwir. Ond mae e mor bwysig i chi ofyn y cwestiwn, beth sydd yn wir? Mae angen i chi wybod beth sydd yn wir am y byd, am eraill, ond hefyd beth sydd yn wir amdana fi ac amdano chi. Oherwydd mae problemau yn pentyrru oherwydd diffyg cydnabod y gwirionedd. Gwir yr efengil, a'r gwir sydd yn wir amdana fi. Hynny yw, dwi'n mor aml i ni'n rhedeg i ffwrdd o beth sydd yn wir amdano ni. Ac falle, ond nid yw yn wir, os am eiliad i chi wedi dechrau meddwl beth sy'n wir amdano chi eich hunan, gai fentro dweud beth ych chi fel arfer yn neud yw codi lan ar eich traed,
cerdded mas o'r ystafell, mynd i'r ystafell y molchi, falle dod nôl, falle troi'r teledu ymlaen, mynd i'r peiriant ar y ffôn a roed y clis ffonau mewn i'r clis a gwrando rhywbeth arall. Chi ddim eisiau meddwl beth sydd yn wir amdano chi. Dwi'n weddol sicr bydd y mwyafrif o bobl felly. Neu meddwl am rhywbeth arall yn gloi. Dwi ddim eisiau meddwl beth sy'n wir amdano i, a troi fy meddwl i ffwrdd i rhywbeth arall. Dwi ddim yn licio meddwl am beth sy'n wir amdano i. Mae'n ofnadw, pan ych chi'n meddwl am y pobl sy'n dioddef o salwch. Sawl un efallai oherwydd ddim yn cydnabod y peth. Ddim yn cydnabod peth. Falle yn dechrau teimlo'n ddi-hwyl. Mae'r wythnosau mynd heibio, misoedd efallai. Chi ddim eisiau meddwl am y peth ac yna chi'n meddwl, wel, yn y diwedd mae'r rhaid mynd at y meddyg a falle meddwl dylse chi wedi dod ynghynt. A pethau felly, pam? Achos maen nhw'n dweud, wel, mae eisiau triniaeth. Ond i ni ddim eisiau cydnabod y peth. I ni rhedeg i ffwrdd o'r peth. Mae'n peth naturiol yn dweud. Mae rhywbeth sydd yn dychryn ni ac i ni'n gobeithio na hwnna'n wir. Mae'r un peth ym mhob rhan o'n bywydau ni. I ni mor aml yn rhedeg i ffwrdd o'r hyn sy'n wir. Fel yn un iechyd ni ambell waith mae'n rhy hwyr i'w drin. Chwa beth mae'r adnod hon yn sôn am heddwch tuag at Dduw. A dyna yw'r broblem. Dyna'r broblem. Dyma beth sy'n wir. Mae yna elyniaeth sydd rhwngom ni a Duw. Yr ydym ni yn elynion i Dduw. I ni'n casau Duw ac mae Duw yn elyn i ni. Ac i ni yn elynion i Dduw. Mae gan Dduw broblem â ni ac i ni ddim eisiau dim byd i wneud â Duw. Mae yna elyniaeth, mae yna agendor fawr rhwngom ni. Ac mae hyn i weld yn y byd, yr elyniaeth yma, ac ynom ni. Mae'r byd, geilw'r byd allan am heddwch. Maen nhw'n chwilio am heddwch yn gyson, ond dydy'r byd yn chwilio am heddwch yn gyson. Mae dyn yn ymwybodol bod na fwy fywyd. Maen nhw'n gwybod hynny. A pan falle'n mwynhau pleserau derbyniol, ni'n sôn am pleserau gwael y byd, am pleserau derbyniol fel gwyliau dydwch. Mae'r gwacter dal yno yn ystod y gwyliau, ond falle ddim o'r amlwg achos chi'n mwynhau eich hun. Ond ar ôl y gwyliau, mae'r gwacter yn dod nôl. Ac felly mae'r heddwch, maen nhw'n dyheu amdani, wedi mynd. Be bynnag aw na i lenwi'r gwacter yma, yr heddwch yma, yr ymdeimlad nawr, yr ymdeimlad o heddwch, achos dyna be mae dyn yn meddwl bod eisiau, mae eisiau teimlo heddwch. A does dim byd yn gweithio. Ac falle mae'n parhau i fod yn anfodlon a rhai pethau. Ond ni'n chwilio dyn am hapusrwydd am yr heddwch yma. Mae'n gymaint o wahanol ffyrdd. Mae yna lawer, dim pob un. Mae yna lawer o bobl, nad oes ots gyda nhw sut maen nhw'n cyrraedd y pwynt o heddwch. Ond nid yw'n wir. Mae yna rai, a mae yna lawer ohonyn nhw. Bysa ni'n tybio dweud y mwyafrif o bobl, ond nid pob un. Ond mae'r mwyafrif o bobl yn chwilio am yr heddwch yma, am yr hapusrwydd yma, a does dim ots sut maen nhw'n cyrraedd yr hapusrwydd. Enghraifft, mae yna lawer yn troi at y ddiodfeddwol. Mwyn lleddfu'r boen. Mwyn helpu mynd trwy'r bywyd ofnadw yma. Y siomedigaethau, y diflastod, y bywyd bob dydd o mynd i'r gwaith a dod nôl o'r gwaith a ddim cael digon o arian am wneud y pethau chi moyn a chi'n anhapus felly na i yfed. Ac felly maen nhw'n yfed mwyn lleddfu ar y diflastod yma sydd mewn bywyd. Falle gawn nhw wythnos, pethefnos o wyliau yn ystod i blwyddyn nhw, ond gweddill yr amser, falle bydden nhw'n teimlo, mae bywyd yn ormod, ac felly mae rhaid fi cael rhywbeth i fy helpu fi i fwynhau bywyd. Ac felly maen nhw'n troi at y ddiodfeddwol mwyn cael heddwch. Ond nid yw'n wir, ond nid dyna beth mae llawer, os nad y mwyafrif, yn ei wneud mwyn cael heddwch. Mae yna rai yn troi at gyffuriau. Dim gymaint fan hyn, falle chi ddadle wrth gwrs bod y ddiodfeddwol yw'r cyffur gweithaf. Ond mae cyffuriau hefyd, mathau eraill o gyffuriau, dwi ddim yn siŵr ar ei henwen nhw gyd, ond y hyn dwi'n deall o beth mae cyffur yn neud yw, mae yn mynd â chi rhyw fyd bach arall. Felly mae'ch byd diflas chi
ddim yn galluogi heddwch i chi. Chi wedi mynd trwy'r ysgol, oedd e'n waith caled, chi wedi mynd trwy'r coleg, oedd e'n waith caled, efallai chi wedi cael eich siomi gyda ffrindiau, yna chi'n cael swydd neu ddim yn cael swydd, ac mae'r problemau mewn pentyrru, ac yna chi'n gweld pobl yn dod at ei gilydd, priodi neu ddim yn priodi, cyd-fyw, ac yna'n gwahanu, ac mae'r diflastod sydd yn dod o hynny, ac os oes yna blant yna, dyn nhw'n gweld eu plant, ac yr diflastod, ac yna rai yn troi yn y bywyd caled yma ni'n byw ynddi ar y ddaear, at gyffuriau pam, mae'n mynd â fi fyd bach arall. So nhw'n sylweddoli yn niwed ofnadw mae'n neud i'r cyrff. Ond am yr eiliad yma nhw'n cael heddwch. A maen nhw yn cael heddwch. Am yr eiliad. Mae rhyw fath byd o ffantasi yn ei meddyliau oherwydd y cyffur. Ond mae yna bobl eraill, dyn nhw ddim yn troi at y ddio, ddim yn troi at y cyffur, maen nhw'n troi at grefydd. Achos chi'n clywed llawer yn dweud mae fel rhywbeth o gyffur, crefydd, ac dwi'n cytuno dyn nhw. Mae yna lawer iawn o, wel i ddweud y gwir, y mwyafrif o bobl crefyddol y byd yn troi at grefydd fel mae pobl yn troi at y ddiod neu at gyffur. Achos maen nhw'n meddwl bod hwn yn well. Ac mae yn agosach at yr hyn maen nhw'n meddwl dylsyn nhw fod yn edrych mewn barchus. Ac maen nhw'n meddwl bod nhw'n gallu gweithio'n dda, gweithredoedd da, helpu pobl, bod yn garedig i bobl, ac bob tro maen nhw'n garedig i rywun, bob tro maen nhw'n helpu cymydog nhw, achos maen nhw wedi darllen rhywbeth efallai yn eu beiblau nhw, neu yn pa bynnag crefydd yw nhw, os ydyn nhw'n helpu pobl, yna maen nhw'n credu bydd Duw yn fodlon dyn nhw, ac mae'n dod â heddwch iddyn nhw, am ychydig o eiliadau. Fel mae cyffur am chydig o eiliadau, fel mae'r ddiod am chydig eiliadau, mae crefydd yn lleddfu'r boen yma ar lawer am ychydig. Ond dwi ddim yn neud llawer. Felly maen nhw'n trio gweithio'n dda, bod yn garedig ac ennill enw da i'w hunan, bod nhw'n bobl moesol, pobl dda, bobl garedig, ac mae e'n llwyddo, ond dim ond i ryw bwynt, achos beth nhw'n onest, bu'n fydden nhw'n dweud, dwi ddim yn rhoi heddwch i mi. Dwi ddim yn sicr o dragwyddoldeb. Dwi ddim yn sicr ei fod yn ddigon da. Ar eiliad, maen nhw'n dechrau amer peth, maen nhw'n mynd y cerdded i ffwrdd a meddwl am rhywbeth arall. Perswadio un anghofio am y peth. Felly pa bynnag un yw does dim un yn bodloni. Y broblem yw hyn. Nid dyna yr heddwch allanol yr eiliad dylsent fod yn ei geisio. Mae hynny yn heddwch dros dro, presennol gallech chi ddadle. Mae e'n rhyw ymdeimlad o heddwch. Nid dyna be mae Paul yn sôn amdano fan hyn. Ni ddylsech chi fod yn deheu am teimlo heddwch. Peidiwch â poeni am eiliad bach am yr brofiad, yr emosiwn, yr ymdeimlad o teimlo heddwch yn eich enaid chi, fod popeth yn iawn. Dyna'r broblem, mae pobl yn chwilio am yr hyn sydd yn mynd i wneud iddyn nhw deimlo'n well am yr eiliad. Ond nid dyna yw graidd y broblem. Ein problem ni yw ein pechod sydd wedi achosi gelyniaeth rhyngom ni a Duw. Y broblem sydd yn yw hyn, yr ydym ni yn elynion a Duw. Does dim heddwch gyda ni a Duw. Mae Duw yn elyn i ni. Ac yr hyn sydd ei hangen yw cael heddwch a Duw. Dyna beth sydd angen ar ddyn. Nid oes yr un dyn wir yn dechrau byw tan ei fod yn byw i'r pwrpas y creuwdef, sef, a ni'n gwybod hwn yn iawn, creuwyd dyn i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ond dydyn ni ddim yn neud hynny naturiol nag i ni, dydyn ni ddim yn gogoneddu Duw a ni ddim yn sicr yn ei fwynhau e. Ac felly pam hynny'n wir? Mae e'n elyn i Dduw. Mae Duw yn elyn i ni. Dyna'r heddwch sydd ei hangen. Peidiwch â phoeni am yr heddwch i chi'n ei deimlo. Ni ddim eisiau sôn am sut ych chi'n teimlo, achos dyna be mae'r byd yn chwilio amdano. Dyna be maen nhw'n neud trwy amser, dyna be maen nhw'n neud nos Wener, dyna be maen nhw'n neud nos Sadwrn, dyna be maen nhw'n neud nos Lun, nos Fawrth, nos Fercher, nos Iau, nos Iau, a'r paratoi ar gyfer y penwythnos. Beth? Mae rhaid i fi cael heddwch, mae rhaid i fi cael rhywbeth i fyw amdano, mae rhaid i fi cael rhywbeth i edrych ymlaen amdano. Dwi eisiau teimlo'n hapus tu fewn, ac maen nhw'n deheu am rhywbeth sy'n mynd i wneud nhw deimlo'n well am yr eiliad. Ond mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni, y broblem yw hyn. Peidiwch â phoeni am y teimladau yna. Y broblem yw, mae angen heddwch arnoch chi rhwng chi a Duw.
Dyna'r broblem, a dyna pham nad oes neb byth yn cyrraedd heddwch. Na pham, na fyddwch chi'n ffeindio yr un, wel, y mwyafrif o bobl cyfoethog y byd yma. A mae yna broblemau diri ymhlith y cyfoethog. Problemau diri. Ewch chi at eich ysbytau chi, ewch chi at eich doctoriaid chi, beth nhw'n rhoi ystadegau chi, bydden nhw'n siŵr o ddweud chi, mae'r problemau yn anferth ymhlith yr enwogion a'r cyfoethog. Pam? Maen nhw wedi rhoi i bywydau mwyn cael gafel ar pethau sy'n rhoi heddwch iddyn nhw, a dyw e ddim yn rhoi heddwch iddyn nhw. Ond ewch chi at y tlawd. Maen nhw'n breuddwydio am fod yn gyfoethog. Ac felly does dim heddwch dyn nhw. Ond y broblem yw, cewch chi arian, ewch heb arian. Dwi'n mynd i wneud dim gwahaniaeth. Y broblem yw, dyw pobl ddim yn sylweddoli, mae rhaid delio â hyn. Mae Duw yn elyn i ni ac yr ydym ni yn elyn i Dduw. Adnod 2, trwy'r hwn hefyd y cawsom ddyfodfa trwy ffydd i'r gras hwn. Chyfa beth, nid oes modd i ni cael dyfodfa i'w bresenoldebau. Dyna'r broblem. Dyna pham mae pobl mor anhapus. Dyna pam maen nhw'n gwario gymaint o arian mwyn trio bod yn hapus. Oherwydd y cwymp, oherwydd pechod adda, fe dorwyd y berthynas rhwng ni a Duw. Ac oherwydd y cwymp, oherwydd i adda fod yn anifydd a torri un o'r chmynion Duw, fe fuodd dyn farw yn ysbrydol farw. Ac fe arweiniodd hwn at farwolaeth corfforol yn do ysbrydol tragwyddol. Dyna beth ddigwyddodd yn y marwolaeth yn ni a ddawod Duw fel cosb. Fe ddath y farwolaeth corfforol, fe ddath y farwolaeth ysbrydol ac hefyd yr un tragwyddol. Dyna'r broblem oherwydd y cwymp, oherwydd pechod. Dydyn ni ddim yn cael perthynas â Duw dim mwy ac yma elyniaeth rhyngom ni ac i ni'n farw. Ac ers hynny y mae dyn wedi bod yn straffaglu yn y tywyllwch. Mae'r dyn trwy'r amser yn y tywyllwch yn chwilio am ateb. Mae dyn yn chwilio am ateb yn pleserau. Mae dyn wedi dyfeisio 100,000 o grefyddau mwyn dod o hyd i'r ateb i roi heddwch iddyn nhw. Y benod gyntaf o'r Rufeiniaid, yr adnod 18, canes di gofaint Duw a ddatguddiwyd o'r nef yn erbyn pob anifioldeb ac anghyfiawnder dynion, yr rhai sydd yn atal y gwirionedd mewn anghyfiawnder. Dyna chi ddisgrifiad. Mae Duw yn flin i ddigofaint a ddatguddiwyd yn erbyn peth, pob anifioldeb ac anghyfiawnder dynion. Mae Duw yn grac. Oherwydd ein hanifioldeb ni ac ein anghyfiawnder. Penod 8, adnod 7 o'r Rufeiniaid, o blegyd syniad y cnawd sydd elyniaeth yn erbyn Duw, canis nid yw ddaros dyngedig i ddeddf Duw, o blegyd nis gall chwaith. Ond ydyw hyn yn wir? Mae'r cnawd yn elyniaeth yn erbyn Duw. Rhaid cydnabod hyn o'r cychwyn. Dyma'r cam cyntaf at iachawdwriaeth. Yw cydnabod yr hyn sydd yn wir amdanom ni. Ein bod ni yn elynion i Dduw. Dyna'r man cychwyn. Yr agenda'r enfawr yma sy'n rhyngom ni a Duw a choswyd gan bechod. Pechod adda fel ein cynrychioledd ni, ond hefyd ein pechodau personol ni hefyd. I ni'n bechaduriad o ran yr hyn a anwyd ni yn bechaduriad yn adda, ond i ni'n euog o'r eiliad y ganwyd ni. I ni'n bechaduriad yn weithredol hefyd. Does dim gobeith i ni. I ni'n elynion i Dduw. I ni'n gweld hyn, ond ydyn ni yn y modd yr ydym ni yn gwrthod rhagluniaethau Duw. I ni'n gweld yr hyn oeddem ni a pobl nawr yn gwrthryfela yn erbyn gorchmynion Duw, yn troi ffwrdd o ddylanwad yr ysbryd glân. Cyn symud ymlaen un cam, cyn teimlo'n well, rhaid delio'r broblem yma, yr elyniaeth sydd rhyngom ni a Duw. Dyna yw y broblem. Dyna'r broblem sylfaenol. Dyna'r broblem y mae pobl yn trial datrys trwy'r amser, bob dydd, ond dyn nhw'n sylweddoli, sy'n pwrpas i fi trial gwneud pethau neu fi deimlo'n well am yr eiliad, a mae rhaid fi edrych beth yw'r gwraidd, beth sydd yn achosi'r broblem yma, ac yna mae'r gair yn dweud wrthyn ni yma, yr broblem yw, yr ydym ni'n elynion a Duw, a cyn bod unrhyw beth yn gallu bod yn well yn ein bywydau ni, rhaid cael heddwch a Duw. Felly gadewch i ni symud ymlaen yn ail at y feddyginiaeth. Beth yw'r ateb? Does dim pwrpas chwilio am atebion allanol i'n problemau ni.
Yna lawer yn ceisio chwilio matebau i broblemau cymdeithas, ond dyn nhw. Ond un o'r capeli. Mae capeli yn mynd ati ac yn treulio lot fawr o amser canolbwyntio ar sut allan nhw helpu cymdeithas ac yn esgeluso yr efengil. Rhaid delio a gwraidd y broblem. Problem dyn, fel dwedwn ni eisoes, yw gelyniaeth a Duw oherwydd pechod. Pechod sydd wedi achosi'r gelyniaeth yma. A canlyniad pechod yw nad oes cymdeithas i ni a Duw bellach. Felly, cyn gwneud unrhyw beth rhaid delio â hyn. A'r cam cyntaf yw cydnabod y gwir. 1 Ioan 1:9, os cyfaddefwn ein pechodau, ffyddlon yw e fe a chyfiawn, fel y maddeuo i ni ein pechodau, ac yn glanhau oddi wrth bob anghyfiawnder. Ond mae'r os yna, os cyfaddefwn ein pechodau ni, os i ni'n cydnabod y peth, rhaid cyfaddef ein pechod a'r ysbryd glân eisoes wedi agor eich llygad chi i ddangos chi eich pechod. Roeddwn ni'r her i chi do, rhai wythnosau nhw, i chi ofyn i Dduw pa lwybr ydw i arni, ac gai fentro dweud to, dwi ddim yn gwybod faint ohono ni sydd wedi gofyn y cwestiwn yna, achos dwi ddim wedi gweld canlyniadau y cwestiwn, achos yn sicr petai chi wedi gofyn y cwestiwn o waelod eich calon chi, mi fyddech chi wedi derbyn hyn yn sicr, bod i wedi dod yn agosach, ond os dim arwyddion allanol o hynny, falle bod yna rai yn dawel bach yn dan ar gyhoeddiad, ond yn allanol dwi ddim yn weladwy i fi. A ydych chi wedi gofyn i Dduw agor eich llygad chi? A ydych chi wedi gweld eich pechod chi? Achos mae'n dweud, os cyfaddefwn ein pechodau, yna ar y ddewyd yw hyn, ffyddlon yw e fe a chyfiawn, fel y maddeuo i ni ein pechodau, ac yn glanhau oddi wrth bob anghyfiawnder. Ydych chi wedi dod i'r man? Falle bod na rai yn dawel bach wedi bod yn gwyddio hyn, ac maen nhw'n teimlo'r pwysau ogrwydd, ac maen nhw'n dawel bach. Heb ddweud wrth neb, hwnna'n bosib yn diwedd. Heb ddweud wrth neb yn mynd i'w stafell nhw dan ei ogrwydd pechod, yn darllen ei air yn chwilio am ryw gysur. Gai ofyn i chi, ydych chi wedi wir weld i gweld eich pechod chi? Ydych chi, fod dyma brawf i chi, a ydych chi wedi dod i'r pwynt i chi'n gallu dweud mae teg yw y ddedfryd y mae Duw wedi rhoi arno chi. Dyna brawf i chi. Os ych chi wedi gweld eich pechod chi, a ydych chi yn dweud fod y ddedfryd yn gyfiawn, eich bod chi yn bechadur a'r pennaf o bechaduriaid. Ydych chi wedi dod fyna? Achos dyna'r prawf. Gai prawf bach arall i chi. Petai chi yn clywed nad oes gobaith i chi, bod na i bobl eraill, ond nad oes gobaith i chi achos eich bod chi wedi mynd yn rhy bell, a fyddech chi yn dweud teg yw y ddedfryd. A fyddech chi yn dweud, yr wyt ti'n deg o Dduw, dwi mor frwnt, does dim heiddiant yno fi, dwi ddim yn heiddi cael bywyd tragwyddol, ac dwi wedi gweld fy mhechod, a dwi'n cytuno ar ddedfryd, mae pechadur euog ydw i, mae pechadur aflan ydw i, ac yn heiddi cosbedigaeth tragwyddol, a dwi'n cytuno 100%. A pan ni'n dweud hynny, nid yn dweud, wel, dwi'n euog, a felly sdim pwrpas i fi geisio, ac felly dwi'n mynd i'r byd. Dim yn sôn am rheina, achos dydy rheina ddim wedi profi ar gyhoeddiad o bechod. I ni'n sôn amdano chi sydd yn teimlo pwysau euogrwydd pechod, ac i chi wedi dod i'r man lle chi'n dweud, mae'r ddedfryd yn deg. Mae'n iawn. Dwi ddim yn heiddi dim. Ac i ddweud y gwir, mae'r ddedfryd, gallech chi ddweud, dwi'n mynd digon pell, achos dwi'n gwybod pa mor ofnadwy ydw i, bod y ddedfryd yn mynd digon pell. Na fyddech chi yn gallu dadlau eich achos, gael mae euog ydych chi. Gallu dychmygu rhai mynd o flaen i gwell yn y llys, ac yn trial dadlau eich achos, dweud, wel, hyn a'r llall. Ond ych chi'n gwybod pan ddaw y dydd, pan fyddwch chi'n sefyll o flaen y barnwr, na fyddwch chi'n gallu dadlech achos chi'n gwybod eich bod chi'n euog ac yn heiddi pob condemniad. Ydych chi wedi cyrraedd y man yna, lle chi'n cytuno gyda hynny. Chi'n gwybod beth, mae crefydd ein gwlad ni, siŵr o fod yn dweud i chi mor dda, bod Duw yn mynd i dderbyn chi, beth bynnag chi wedi gwneud. Falle bod chi wedi ambell i gamgymeriad o mae Duw yn Dduw o gariad, ac yn mynd i dderbyn pawb. Mae'n derbyn Hitler, Saddam Hussein, mae'n derbyn pawb. Dyna beth yw crefydd y byd i ni'n byw ynddi. Dwi ddim yn y Beibl,
Ond maen nhw grefydd, maen nhw wedi dyfeisio o rywle ac yn dweud, fe fydd pawb yn mynd i'r nefoedd. A fe fydd Duw yn derbyn pawb, ac yn sicr chi sydd yn mynd i gapel, yn sicr chi sy'n canu'r emynau Cymraeg, yn sicr chi sy'n gallu adrodd adnodau ar eich cof, yn sicr chi sydd wedi bod yn mynd ysgol Sul drwy'ch bywyd chi, a yn sicr chi sydd mor grefyddol. Dwi'n byd tebyg i grefydd yr ysgrythyr, i'r efengil sydd fan hyn. A mae'r efengil fan hyn yn dweud wrthych chi, os ydych chi wedi gweld eich bod chi'n bechadu'r aflan ac yn heiddi condemniad tragwyddo, ydych chi wedi dod i'r man yna? Wel, chi'n gwybod beth gyda'r broblem yma? Mae yna broblem arall. Mae yna broblem gan Dduw. Rhaid i Dduw fod yn gyfiawn ym mhob peth y mae yn ei wneud. Ac felly y broblem sydd gan Dduw yw hyn. Sut gall Dduw anwybyddu pechod? Oherwydd rhaid iddo fe ddelio â phechod. Rhaid cosbi pechod. Dwi ddim yn gallu, ac yn gyfiawn felly, neu'n gyfreithlon felly, maddau pechod, pob pechod, a gadael pawb i'r nefoedd. Ar sail bod Duw yn datgan maddeuant. Dyna be mae crefydd Cymru a crefydd yr byd falle yn dweud. Mae Duw, maen nhw wedi creu rhyw Dduw yn dweud, fe fydd Duw yn gallu, dim ond dweud, dwi'n maddau pawb, ac fe geith pawb fynd i'r nefoedd. Ond dyw hwnna ddim yn gyfiawn. A dyw e ddim yn gyfreithlon. Mi fydda Duw yn torri'r gyfraith, a mi fydda Duw yn anheg, a mi fydda Duw yn anghyfiawn. Petai yn dweud pawb i'r nefoedd. Dwi ddim yn gallu wneud na. Dwi ddim yn gallu gadael pobl sydd wedi torri ei gyfraith i fewn i'r nefoedd, pobl sydd wedi byw yn hunanol, byw iddyn nhw hunan, balchder. Ac i ddweud y gwir i chi, dwi ddim yn gwybod am un person fydd yn hapus gyda math yno o Dduw. Dyna pam i ni'n gweld, dyw pobl ddim yn meddwl y peth trwyddo. Dyn nhw ddim yn meddwl beth sydd yn gywir ac yn iawn. Dyn nhw ddim yn chwilio am y gwirionedd. Maen nhw'n creu rhyw grefydd yn eu pen nhw, rhywbeth sy'n siwtio nhw, ond dyn nhw ddim yn gwneud dim synwyr o gwbl. Ond mae'r ysgrythyr yn gwneud perffaith synwyr. Does dim un nam yna, mae gyd yn ei le. Fe atebodd Duw y broblem, fe gynlluniodd e ffordd iachawdwriaeth, bydde'n bodloni ei gyfiawnder ac hefyd yn bodloni ei awydd i ddangos trigaredd a chariad. Y mae Duw am faddau, ond dyw e ddim yn gallu maddau rhywsut heb wneud dim byd am y peth. Ond beth nath ei gynllunio fe anfonodd ei fab, yr arglwydd Iesu Grist, dangosodd ei fod yn gynrychiolydd perffaith i ni do, trwy fyw bywyd perffaith ar y ddaear, fe gyflawnodd Crist yr holl ofynion y ddeddf yn berffaith, fe ath e'r groes fel ein cynrychiolydd ni, ac fe gymerodd y gosb y tad am ein pechodau ni. Am hynny, gan ein bod wedi'n cyfiawnhau trwy ffydd y mae gennym heddwch, teg at Dduw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Mae'r adnod yn datgan yn eglur, mae Crist, mae Duw yn ein cyfiawnhau ni trwy Grist. Fe ddeliodd e'r broblem. Dyna sut ddeliodd e'r broblem. Fe anfonodd e Grist. Fe ddarparodd e ffordd iachawdwriaeth. Nid ni sydd yn cyfiawnhau ein hunan. Eto, yn un o beth yw crefydd ein gwlad ni? I chi'n cyfiawnhau eich hunan trwy fynd i'r capel, chi'n cyfiawnhau eich hunan trwy ddarllen yr Beibl, chi'n cyfiawnhau eich hunan trwy bod yn garedig, a dyna cyfiawnhad trwy weithredoedd. Dyw e ddim yn y Beibl. Dydy Duw ddim wedi dweud y fath beth. Nid ni sydd yn cyfiawnhau ni hunan, Duw sydd yn cyfiawnhau ni, ein gosod mewn safle fel pe na byddem erioed wedi pechu. Y mae Duw yn gallu wneud e felly yn gosod ni mewn safle fel pe na byddem erioed wedi pechu. Sut nath e hynny? Trwy Iesu Grist. Trwy ei fywyd, trwy ei farwolaeth, ei atgyfodiad. Fe dath Crist i lenwi'r agendor enfawr yma. Y bwlch anferth ynghlwm ni a Duw sydd wedi cael ei achosi gan bechod. Ydych chi feddwl am Dduw fyna a dyn fan hyn, a does dim cymdeithas a ni gyda Duw. Ond beth ddigwyddodd? Fe dath Crist yn y canol, a fe lenwodd yr agendor yma. Mae wedi galluogi ddyn dod i gymdeithas a Duw. Nid oedd modd cael perthynas â Duw tra'n ein pechod, ond rhaid oedd i Dduw ddelio hyn, ac fe wnaeth e. Fe badlonodd Crist ei gyfiawnder trwy gymryd y gosb ar y groes yn ein lle ni. Dyna beth ddigwyddodd. Fe gosbodd Duw Iesu Grist. Yr hyn sydd wedi achosi'r broblem yw pechod, ac felly rhaid cael cosb, ac felly mae cyfiawnder Duw yn dweud fe gosba i fy mab yn eich lle chi.
Fe gymerodd gosb yn ein lle ni. Mae Emyn yn ein llyfr emynau ni, caid trefn I faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn, yn yr arglwydd Iesu Grist, yn yr Efengil, yn y farwolaeth ar y groes. Mae yna ffordd, trefn I faddau pechod sut yn yr Efengil, yn yr iawn, yn yr arglwydd Iesu, yn y groes. Mae yna iachawdwriaeth barod, ble? Yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei choron, cyfiawnder yn dweud digon, a'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn, a diolch byth, medd Seion, am yr iawn. I chi'n dweud hynny? Diolch byth. Diolch byth am yr iawn. Diolch byth am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch byth am ei fywyd, diolch byth am ei farwolaeth, ei fod wedi cymryd y gosb. Felly nad oes yna gelyniaeth rhwng ni a Duw. Mae'r tad yn fodlon a'r mab, ac felly dydyn ni ddim yn olynion I Dduw dim mwy. Mae Iesu Grist wedi dod yn ei ynghyd, na mae wedi delio gyda'r broblem. Duw sydd yn cyfiawnhau. Nid ein ffydd hyd yn oed. Sylwch ar yr adnod. Nid ein ffydd ni sydd yn ein cyfiawnhau, trwy ffydd, ond sydd yn cyfiawnhau trwy yr arglwydd Iesu Grist. Fe ddarparodd ffordd trwy Iesu Grist. Gai ofyn I chi, ydych chi wedi dod at Grist? Dan bwysau ei ogrwydd pechod. Ydych chi wedi cael golwg ar yr hyn a wnaeth ar y groes trosoch chi? A dderbynioch chi yr rhodd o ffydd wrth ddod at y groes, sydd wedi'ch galluogi chi gredu. Achos mae rhaid credu yr hyn a wnaeth trwy ffydd. Ond nid ffydd sy'n cyfiawnhau, Duw sydd yn ei cyfiawnhau ni. Trwy'r hyn nath Iesu Grist. Fe gymerodd gosb yn ein lle ni, ond I ni'n derbyn hyn trwy ffydd. Ydych chi wrth ddod at y groes, wrth edrych ar y groes, wrth edrych ar yr Iesu, wrth weld a chredu bod yr hyn mae wedi wneud dros ni ein mwyn ni. Ydych chi wedi ymddiried, ydych chi wedi pwyso? A golchwyd eich pechod chi ymaith? Yn ei waed, ydych chi wedi dod? Ac wrth ddod, ydych chi wedi derbyn yr rhodd o ffydd I gallu credu. Ioan 3:36, yr hwn sydd yn credu yn y mab, y mae ganddo fywyd tragwyddol. A'r hwn sydd heb gredu i'r mab, ni wel fywyd, eithir y mae digofaint Duw yn aros arno ef. Mae'r elyniaeth dal yna. Dyna pam ar nos Wener ac ar nos Sadwrn I chi'n gweld y byd. Gweddill yr wythnos, mae gwaith gan bobl, felly chi ddim yn gweld mor amlwg. Chi'n gweld yn y gwaith falle I ryw raddau, ond dwi ddim yn dod mor amlwg. Ond chi'n gweld yr hyn maen nhw'n byw amdano yn ystod yr wythnos I dod i'r penwythnos. Dyn nhw ddim yn hapus. Does dim heddwch ganddyn nhw. Pam? Achos pechod. Mae yna elyniaeth rhwng nhw a Duw. Ac felly, be bynnag maen nhw'n gwneud, dwi byth yn mynd I fodloni achos y broblem yma. Pechod wedi achosi fe. Ond yr hwn sydd yn credu yn y mab, mae ganddo fywyd tragwyddol. Mae wedi gyfiawnhau. A'r hwn sydd heb gredu'r mab, ni wel fywyd, eithir mae digofaint Duw yn aros arno ef. Mae'r broblem dal na. Mae'r broblem dal na. Ac fe fydd parhau yno. Ac I orffen yr orfolaeth yma. Dyna chi safle gadarn sicr i'r Cristion wedi dod at Grist, at ei groes, wedi derbyn ffydd I gredu. Dyna chi lawenydd, dyna chi ryddhad. Chos beth, mae Matthew Henry'n dweud hyn. Gall Duw fod unai y gelyn pennaf I chi neu y cyfaill gorau. Na beth Matthew Henry'n dweud. Fe all Duw fod y gelyn pennaf I chi. Ac os ych chi yn meddwl am elynion yna, gallwch chi ddim dychmygu gelyn gwaith na Duw ei hun. Achos mae'n gweld a chlywed pob dim ac mae'n gallu dod ar barn lawr am yn ystod bywyd ac am dragwyddoldeb. Ond bod Duw yn gallu fod yn elyn pennaf I chi, fe all hefyd fod y cyfaill gorau I chi. Heb Grist mae'r elyniaeth rhwng ni a Duw, ond yng Nghrist ef yw ein cyfaill gorau. Pan enillir yr heddwch yma, fel mae'r Carol yn dweud amser yn y Nadolig I ni'n ei chanu hi, heddwch sydd rhwng nef a llawr, Duw a dyn sy'n un yn nawr. Pam? Mae Iesu Grist wedi dod yn nhw ynghyd. Adnod 2 o'r Rufeiniaid 5, trwy'r hwn hefyd y cawsom ddyfodfa, trwy ffydd i'r gras hwn, yn yr hwn yr ydym yn sefyll ac yn gorfoleddu dan obaith gogoniant Duw. Dyna chi orfoledd. Y gobaith sicr o fywyd tragwyddol. Y daw dydd pan cawn groeso I gogoniant. Dyna chi safle'r Cristion. Mae wedi gyfiawnhau trwy ffydd,
Trwy'r hyn am wnaeth Iesu Grist drosto fe. Mae nawr yn cael dyfodfa. Ond mae yna orfoledd yma. Mae'r emyn yna nes i ddyfynu gyda, mae'r ail bennill yn dweud hyn, y nawr hen deulu'r gollfarn, llawen hawn. Mae'n cymorth ar un cadarn, llawen hawn. Mae galwad heddiw ato, a bythol fywyd ynddo, ni chollir neb a gredo llawen hawn, gan lwyr ymroddi iddo llawen hawn. Dyna beth mae'n dweud fan hyn. Nawr bod yna heddwch rhyngom ni a Duw, i ni yn un o'i deulu fe. Wedi ein mabwysiadu, ac yna fe ddaw canlyniadau hyn, fe ddaw llawenydd yr efengyl. Dyna beth sy'n digwydd, yr eiliad i chi'n dod at y groes, ac i chi'n derbyn yr hodd o ffydd, ac i chi'n credu fod Iesu Grist wedi marw yn eich lle chi, a'i fod wedi cymryd eich cosb chi, a nawr mae yna heddwch rhwng chi a Duw, ac i chi'n teimlo'r heddwch yma. Mae llawenydd yr efengyl a'r heddwch yn llenwi'ch calonnau chi. Yr hyn mae'r byd yn deheu amdano, yr heddwch yma'r bodlonrwydd yma. Mae'r Cristion yn ei dderbyn go iawn. Dy'r byd ddim yn gwybod am beth mae'n chwilio. Eseia 32:17, a gwaith cyfiawnder fydd heddwch, gweithred cyfiawnder fydd llonyddwch a diogelwch hyd byth. Ond nid yw'n wir, dyna chi beth mae Cristion yn ei gael. Llonyddwch a diogelwch. Gall y Cristion fwynhau heddwch dyddiol. Dyna beth mae'r byd yn deheu amdano. Yw'r heddwch dyddiol yma. Ond dyn nhw byth yn mynd i gael oherwydd mae yna elyniaeth rhwng nhw a Duw. Ond mae'r Cristion yn gallu mwynhau yr heddwch dyddiol hyd yn oed. Gan bod yr elyniaeth yma wedi ddelio ge. Gall orffwys ar ragluniaethau Duw. Mae'r Cristion yn gallu gorffwys ar ragluniaethau Duw yn gwybod Rhufeinied 8:28 bod pob peth yn cydweithio daioni i'r rhai sydd yn caru Duw. Sef i'r rhai sydd wedi galw yn ôl i arfaeth ef. Mae'r Cristion yn gallu dweud, mae pob peth yn cydweithio i beth daioni. Dyna chi heddwch sydd gan y Cristion. Dyw'r byd ddim yn gwybod dim byd am y peth. Mae'n gwybod hyn gan nad yw yn elyn i Dduw bellach. Felly hyd yn oed, mae'n ystod cyfnodau o amheuon gan yr un drwg. Neu hyd yn oed pan mae'r Cristion yn syrthio i bechod ac fe fydd o dro i dro, llawer i aml. Ac efallai oherwydd wedi syrthio i bechod y mae ei ogrwydd yn dod i fod wedi gadael yr arglwydd i lawr, ac falle bydd Satan yn dod yn dweud sut wyt ti'n gallu dal wedi'n Gristion. Chymod beth mae Cristion yn gallu gwneud? Mae'n gallu codi ei lygaid at y mynyddoedd o'r lle y daw ei gymorth, ac mae'n gallu codi ei olwg at Bryn Calfaria, mae'n gallu codi ei lygon at y groes, a mae'n gallu ateb yr un drwg yn ôl a dweud, mae Iesu Grist wedi marw ar y groes yn fy lle fi, mae wedi cymryd y gosb unwaith ac am byth, nad oes yr un cyhuddiad yn bosib i fi. Mae Crist wedi cymryd y gosb yn llwyr. Ac yna fe ddaw yr ymwybyddiaeth a'r ymdeimlad o heddwch yn ôl. Ambell waith mae'r ymdeimlad yn mynd gyda treialon bywyd, ond mae'r Cristion yn aml yn gallu dod nôl yn gwybod mae'r elyniaeth rhwng o fi a Duw wedi delio dy fe. Mae gen i heddwch a Duw, ac yna pan mae'n trwy ffydd yn edrych ar ei waredwr, mae'r heddwch dyddiol yn dod, ac mae'n cofio, ac mae'n gallu troi at ragluniaethau Duw, ac mae'n gwybod fod pob peth yn cydweithio daioni. Ar y degau mae yna ragluniaethau caled, a mae'n gwybod fod pob peth yn cydweithio daioni, ond nid felly'r byd. Does dim heddwch gan y byd. Fe fydd rhai yma dal i chwilio am bleserau'r byd sydd ddim yn gallu rhoi pwrpas yn nhw. Mae dydd yn gallu bod yn ddiflas yn diwedd. Chi'n deffro yn y bore, falle rhai yn y pnawn, falle rhai yn hwyrach. Mae dydd yn mynd ymlaen. Be dwi'n neud? Methu aros yn y dydd nesaf, gobeithio bydd yna gwell yn digwydd fory, rhywbeth sydd yn mynd i dod â rhyw bwrpas i fywyd. Ac yna mae yna rhywbeth yn digwydd ac mae chi'n mwynhau am eiliad a chi'n chwilio am mateb a dwi ddim yn dod â cysur chi, dwi'n dod â heddwch i chi a'r rheswm dano fe i chi'n elynion i Dduw. Ond os dowch chi at Grist, yna mae yna ateb i'ch holl broblemau yma, fe fydd yna heddwch rhwng nef a llawr. Am hynny, gan ein bod wedi ein cyfynhau trwy ffydd, y mae gennym heddwch tuag at Dduw, trwy ein harglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr ffordd iachawdwriaeth yma gynlluniwyd cyn seiliad y byd. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am ryfeddod yr efengyl, am fanylder yr efengyl, ac ei fod mor gyflawn
nad oes na'r un nam. Ac felly o Dduw, i ni'n diolch i ti fod na'r fath sicrwydd i'r rhai sydd wedi dod at y groes ac wedi derbyn y golchiad a derbyn y maddeuant ac fod cyfiawnder Crist yn ein gorchuddio'n llwyr. I ni'n diolch i ti felly ac yn gweddio bydde ti yn gweithio yn ein plith ac yn trigarhau wrthym. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni orffen i'n gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 524, 524, pechadur wyf o arglwydd sy'n curo wrth dyddor, erioed mai dy drigaredd ddiddiwedd i mi'n stor. I ti faddau beiau rifedir tywod man, gwn fod y hen drigaredd lawn cymaint ag o'r blaen. 524 gewn ni sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.